sitten jo metsämyksi graafikkoja, että mä oon tekeneen kanssa. Sitä ostin sinne siinä ja on jo matohyrin graafiina. Niin. Ja nyt teine pilkku. Tykisörttu. Metsämyksi graafikynnap. Kaksi ovusta ees. Ovuset on ennen pimeästä ära vahettunut. Latten kõikub seal aisa, ühe aisa otsas ja rahkünnab selle jooks, et töötahtis tegemistega tal seda raha, raha oli ju kõik läinud siia selle mõisa ostmisele ja see rohutu töövõimega mees. Samas väga musikaalne mees, kodus oli ju klaver, ta mängis aega klaveritsed meile lastele ja siis see oli nüüd, kui siin midagi ei tehtud, kui mul meele oli väga kurvaks, läheb mu enda kodu on siin teisel pool metsa. Siis, et see tunned, et elu on nagu masendav, siis tuled siia metsamõisa ja siis tunned, et sul elu ei ole häda midagi, et vaat masendus oli siin peale. Ja mis ma nüüd siin näen, siis ma ei tea, mu süda õiskab siin. Aga nüüd teidit võtsime sinna, et seal on teine stand on veel. Et tegelikult on meil siin tohtamisega metsapark. Metsapark on seal siin keset põldu, et on kõige kõrgemas klaas, seal on siin liigi juhke, aga see looduses, et seda kohta on juba aastat 2017. Ja ma ei tea, ma olen igaks nüüd ajaloo dokumente otsida, et see mõis on rajatud kuskil 16. Aastat. Naaber siin keeldus seda tee hooldamise projektide. Aga siin on siis see mõisa metsapark seal üleval. Ja mõisa sõttene plaan ja tegelikult siin on ka selle mõisa lühike ajalugu. Ja siin on ka mõisa pildid aastast 39. Siin on 81. Ja siis lammutatud oli sõttene kõva käsi ja postar liivakest, kus Arvo eest nagu põgenedes. Ja oma tegusid varjates siis võin selle mõisa nagu 40 laiel lammutada. Noh, ütleme... Mis aastat, et see oli? Ta tegi kuski 80, 79, 80 oli see, kui tehti siin kõvasti paperiga remonti. 81 jäi nüüd tühjaks ja 83 tõmmas seda laia. Sellest on ka siin kirjutatud. Siis... Ja tegelikult on siis see sama koht on tegelikult ju... Paldi võrgõrgustik. Siin tekib põhjavesi ja siin ta räägib sellest, et kuidas see põhjavesi teksis. Ja siin on ka siis Arvo Fred Üssi, kes siis kirjutas sellise kirjakese, kus ta siis kirjutab sellest metsapargist ja kogu sellest metsamõisest. Ja tõesti ütlen niimoodi, et seda projekti rahastas siis konkreetselt keskkonnainvesteeringute keskkonna erametsakeskus. Ja idee on tegelikult tekitada siia selline, veeteema park, ehk rääkida inimestele, kus kohas tekib üldse kuhjavesi, kus tekib puhas joogivesi. Ma ise olen selline hobi poolest ja ameti poolest sisse loodud inimene, et ma arvan, et siia võist tekida midagi, nii ei saa midagi. Tema selles külas on üks elanikas. Ma ei tea, et minult elanikud olevad äkki minu lastest, aga mida me kindlasti siin teeme, siis teeme siin pargi korda ja see tiik sai siin just eelnud on kopad läksid siin. Eelnud reed. Aga mõisa taastamisest? Mõisa taastamisest, kui see tekib, siis tekib siia veeteema pargi külastuskeskus. Mõisa taastada kindlasti ei ole mõtet sellisel kujul sellepärast, et seda ei suuda mitte keegi kinni maksta, kui just päris harjus ei taastata. Kellele kuuluvad metsamõisa põllumaad või maad üldse? Need kuuluvad kõik minule, ainuõrikuliselt. Kes neid harid? Neid harid tänasel päeval Jaan Kiist metsaga ma toimetan ise. Ja ma olen seal üle väga uhke ja muidugi minu veend kasvatab kõikolust ka kaart. Metsa on kui palju, mitte hektarit metsa? Lihtne! Palju metsamaad on, et hektarit? Metsamaad ma olen siit ka juurde ostnud natukene, et tänasel päeval on seda 50 hektarit. Väga põnev!
Aga lähme vaatame seda parki aeg, meil on üks keller, et see on ära taastatud. Ja astume natukene kiiremini, sest aeg surub meilta. Väike-Maarja vallas on siin Tamsalu vallas ja ütleme naabrist on meil Järvamaa ehk tegelikult Järva-Jaani vall ja endine Järvamaa tegelikult ongi siin. Ja kuna ta on sõike ääremaa, siis ütleme seda omaks ei pea ja ainuke võimalus oli ütleme kokku kutsuda kolm kuningat kokku ja siis tegelikult nad olid nõus. Nüüd oli pan ütlema, et vastuseis oli olemas ühe inimese poolt. Ja see oli liidri oma ja see oli muidugi nimetanud, no ütleme kohalik liider, Tamsalu liidri pealik. Sest temal ei meeldi sugugi, et tegeletakse ääremaal, tema taas, et keskuses tegeletakse. Tegelikult ma arvan, et selle kogu arengu võti ja tegelikult kohalikud inimesed. Kui tulevad keegi kaugemalt, näiteks mina ise olen Kuusalus, et siit 75 km eemal, et kui ma tulen siia midagi tegema, siis ma mitte peetakse hästi rikkaks. Tõesti ma olen hästi rikas mõtete poolest ja võibolla ma näen seda asjad Eestimaali kohalikud inimesed. Aga kui kohalikud inimesed ei viitsi ise midagi teha või ei taha teha või ei lase teha, siis ega siin koha peal ei teki ka mitte midagi. Et selles suhtes ma pean ütlema, et Järva-Jaani vallavanem oli kohe seal kõnud. Et vallavanemad on vähemalt ka koha peal, siis sisse tulevad initsiatiiv ei tapa. Et sellest ja tänud saab tal edasi, et nii ja poeg on. Jah, et sul on nii kui poeg. Hästi kasvatud. Et selles suhtes ma pean ütlema, et ma ei näinud ka seda vastuseisu Tamsuse ja Väike-Maarjast, kelle jaoks me oleme täiesti äärmurkad. Et selles suhtes ma ei näinud ka seda vastuseisu Tamsule valla valitsusest. Aga kindlasti tasuks nagu seda meelest pidada just. Külaline tuli kändusi vaatama.
kiva nähdä. Where people are living. Et kohalikud inimesed saaksid tööd, mitte inimesed väljas. No jah, kui tuleb teisi elanikke siia, siis ikkagi see vaikse kohe võlu kaab ära. Sa ei vini, siis siin. Tereke. Tere. Tourists over here, so this is only good for the area. Because we need the manor house to work. We need tourists. We need. Arnoldi. Venna. Nii, ja kuidas oli sinu isa nimi? Minu isa nimi oli Erich, ja. Väga hea. Nüüd on see ka lindis. No, nüüd ei pääse ma enam asjast kusagil. Ja sinu õde on Jutta. Minu õde on Jutta. Kaadler. Ja Mari vend, Erich Kaadleri poeg, Jaak Kaadler. Erich Kaadleri tütar. Andrus ja tema tüstres lõikasin päeval. Andrus on see, jah? Mina olen Andrus. No nii. Marja, kaks tütart on Elis on ja Lisette on. No nii. Tema on Elis. Lisette on seal. Järelikult hõimlane. Jah. Mina olen ise hakanud Adler. Mina ei puutu asjad. Kaarel, jah? Ja. Sünnilt Adler. Jaagu poeg. Erichi tütremees. Mina olen ka Erichi tütremees. Sünni kuupäeva ka vist ei tea.